Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Jumpa ka kita i bas PJJ-nta i bas minggu enda, tanggal 31 Mei seh 6 Juni 2020. Alu Kata Dibata, ibuat i bas dua perikop, si pemena Keluaran 34 ayat 22, bage pe si peduaken 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. Kata Dibata enda ogeken kami mulihi man banta kerina. I bas Keluaran 34 ayat 22 bagenda nina, "Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena, janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun tupung iperanindu buah kayundu." Pengogen si peduaken, 2 Korinti bindu 9 ayat 10 seh 11. Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e, dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Perpulungen si kelengi Tuhan, renungen PJJ-nta bas wari enda, temanta e me kap, pestakenlah kerja rani. Ngerana kerna kerja rani, enda enggo semal silakoken. Tapi bas wari enda, ipetangkas mulihi man banta, kai kin kerja rani e. Perpulungen si kelengi Tuhan, peristiwa ndaratna bangsa Israel i Mesir nari ku taneh Kanaan, enda salah sada peristiwa penting kal man kalak Israel. Janah arah peristiwa enda, lit telu hari raya kalak Jahudi si berlatar belakang i bas peristiwa ndaratna kalak Israel i Mesir nari ku taneh Kanaan. Si pertama, roti tak beragi. Enda mengingetken kembali man kalak Israel, tupung Dibata mulahi ia bas bangsa Mesir nari, i bas berngina, ibahanna roti, tapi labo sempat guna nimai kembang adi itama ragi. E maka ibahanna me roti tak beragi, alu tanda arah si e, em jadi bekalna guna perdalanenna selama 40 tahun. Ertina, roti tak beragi ngenca ibabana, tapi selama 40 tahun Dibata ncukupken pangan inemenna gedang-gedang dalanna. Jadi roti tak beragi mengingatkan kembali uga Dibata ncukupken keperlunna. Si peduaken, pondok daun ntah pe wari raya sapo-sapo. Tupung perdalanenna Mesir nari ku taneh Kanaan, ia tading i padang gurun, i teruh sapo-sapo. Hidup bagenda, tapi banci seh ku bas taneh Kanaan. Ertina, pemeliharaan Allah, penjagaan Allah igejapkenna tupung perdalanenna. Janah si peteluken, e me kerja rani. I bas kerja rani enda kata Dibata sioge kita, i bas Keluaran 34 ayat 22, itulisken i jenda pedah Dibata, "Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena." Kata Dibata enda ipeseh Dibata man kalak Israel, tupung ia i bas perdalinen ku taneh Kanaan. Paksa si e, Musa ngaloken 10 pedah Dibata, tapi tupung ia nusur i teruh i deleng nari, idahna bangsa Israel e enggo lalar, sangana nembah patung lembu. E maka merawa Musa ambekkenna dua loh batu e, e maka kenca si e jumpaina ka Tuhan. E ibereken Tuhan padan man bangsa Israel, ipelimbaruina mulihi padan ndai. Tuhan la murka ngenca. Memang Tuhan merawa, tapi di balik merawana e ipelimbaruina mulihi padanna man bangsa Israel. Jadi padanna enda me kap pedahkenna guna pestaken kerja rani, tupung kam menaken peranin buah pagendu. Adi sinen konteksna, bangsa Israel paksa si e lit i bas perdalinen. Jadi secara sederhana, ia lenga seh taneh Kanaan. Berarti taneh lenga bo datna, rumahna pe lenga bo lit, uga situasi i jah pe labo ietehna erkiteken kidekah enda ia i Mesir. Tapi nina Dibata, "Pestakenlah kerja rani." Tapi pedah e iayukenna. Jadi ngatakenca man banta perpulungen si kelengi Tuhan. Bas wari enda, mungkin i bas renungenta muncul penungkunen bas pusuhta. Ugalah ningen mestaken kerja rani, adi genduari pe paksana sulit. i bas suasana si bagenda rupana, kerina kita datken dampak i bas COVID-19, perlu nge iban kerja rani. Perpulungen si kelengi Tuhan, bangsa Israel, tiap tahun ia mulih ku Jerusalem guna mereken persembahan kerja rani man Dibata. I ja pe ia tading, i bas kerina situasi kegeluhenna usahakenna mulih ku Jerusalem. Engkai maka banci lakokenna? Si pertama, karena bagi dia, pestaken kerja rani pedah Dibata si arus ipatuhina. Kepatuhenna menunjukkan ia ngehamati Dibata. Si peduaken, mulih ia mestaken kerja rani kerna kai? Igejapkenna pengkawali Dibata kidekah enda, e makana bas pusuhna, "La banci la aku ngataken bujur man Dibata." E ka pe seh man banta wari sendah. Pestaken kerja rani e pedah Dibata, janah si peduaken, tetep gejapken perbahanen Dibata, e jadi palasta nehken kerja rani e. Tentuna, adi jujur kita, secara kiniteken, sisadari me maka pasu-pasu Tuhan labo ngadi, amin pe bagenda sulitna situasi kegeluhenta. Seberapa sulit pun situasi hidup kita, kalau kita jujur, penyertaan Tuhan tidak pernah berhenti dalam hidup kita. Memang sulit situasi, tapi ulih peranin pe tetap nge sialoken arah pendahinta, amin pe la bagi si gelgel. I bas kita ngejapken pasu-pasu Tuhan e, mari, ola ngadi kita nehken kerja rani. Nehken kerja rani, asa gegeh kengasupen, tapi sehkenlah alu ukur meriah, ola jungut-jungut, ola terpaksa. Jadi ngatakenca man banta wari sendah, perpulungen si kelengi Tuhan. Adi jujur kita, situasi sulit, tapi ulih peranin arah pendahinta, subuk kita perjuma, subuk kita pengusaha, bage pe kita si menjahit, bage pe pendahin si deban si lakoken, ulih peraninta tetap bereken Dibata. Janah pasu-pasu Dibata e situhuna labo terjeng materi si enggo sialoken. Tapi, mbue denga pasu-pasu Tuhan si situhuna enggo sialoken, kesehatan, gegeh kengasupen, bage pe kegeluhen, e pasu-pasu Tuhan si enggo sialoken. Jadi wajar nge kita tetap ngataken bujur man Tuhan, asa ukur meriah, asa gegehta. Perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi jujur kita, mungkin rencana Tuhan bas kegeluhenta situhuna labo siangka kal kerina. Mungkin kita selaku perpulungen, i bas pendahinta pe mekatep, terbelas nge kita, "La kusangka banci aku bagenda genduari. La kusangka banci aku jadi pengusaha genduari. La kusangka banci aku sukses genduari. La kusangka anak si kitik merenda banci kupebelin seh belin genduari. La kusangka banci aku nggeluh seumurku sekian. La kusangka enda kualoken." Ertina, situhuna sadar atau tidak sadar, kita enggo ngaloken pemere Dibata si di luar perkiraan kita. Jadi bas wari sendah pe, mari, ola ngadi ngataken bujur man Tuhan erkiteken situasi si sulit. Perbahan pasu-pasu Tuhan tetap maler bas kegeluhenta. Janah pengogenta si peduaken, i bas 2 Korinti, Paulus ningetken perpulungen gelah tetap ngidah maka benih si man erdangken e Dibata si merekenca, si nikapkenca. Janah benih e pe Dibata si peturahsa. Ertina, kerina isadarina rehna bas Dibata nari. Janah Paulus memotivasi perpulungen guna nehken persembahen alu keriahen ukur, la terpaksa. Janah i bas enda pe Paulus memotivasi perpulungen ola mbiar nehken pengataken bujur man Dibata, sebab Dibata pasti akan mencukupkan. E maka bas ayat 8 nina Paulus, "Dibata ngasup mereken man bandu kerina pemerena alu sampur, alu bage kerina keperlunndu guna dirindu i bas kai pe banci icukupi." E maka perpulungen si kelengi Tuhan, mari bas tahun enda pe ola kita ngadi, tetap sisehken kerja raninta man Dibata. Pengataken bujurta man Dibata erkiteken enggo sigejap pasu-pasuna sedekah enda bas kegeluhenta. Janah pe i bas masa sulit enda, tupung i bas perbeben si sulit, adi kita ngasup tetap ncidahken pengataken bujur man Dibata, situhuna em tanda kinidewasan kinitekenta. Janah pe i bas GBKP enda lit piga-piga bentuk persembahen si semal silakoken, e me kolekte umum i bas tep-tep kebaktin, persembahan persepuluhen, bage pe persembahan kerja rani. Enda kerina ipergunaken gerejanta guna dahin-dahin keleng ate bage pe guna meritaken berita keselamaten. Subuk i bas runggun enda kam ipake, subuk i bas moderamen enda kam ipake. Janah pengarapen man banta i bas kalender gerejanta, rikutken almanak gerejanta, pelaksanaan kerja rani emkap 5 Juli 2020. Tapi bas tengah-tengah runggunta pagi, mulihi ka informasiken kami BP Runggun man bandu katawari, janah uga cara pelaksananna. Tapi persinget mulihi man banta, mari sipesikap kerja raninta mulai genduari nari. I bas tengah-tengah runggunta pe, i bas tahun si lewat enggo ibagiken man banta celengen kerja rani, guna kita isi, guna enda pagi sipepulung i bas kerja raninta i bas tahun 2020 enda. E maka mari ras-ras kita nehken persembahenta enda arah celengenta, janah i bas kita nehken persembahan arah celengen, tetap ka min sibereken pemahamen man isi jabunta kerna kerja rani e, segelahna kita ras isi jabunta i bas situasi sulit pe tetap ngasup ngataken bujur man Dibata. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kerina kegeluhenta, pendahinta, bage pe Tuhan tetap jayam kegeluhenta i bas situasi si sulit pe, Tuhan pengasup kita, gelah ngasup tetap ngataken bujur man baNa. Tuhan si masu-masu kata enda, janah Tuhan tetap mpepagui kinitekenta kerinana. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Tuhan, sehken kami bujur arah kataNdu si dekahken kami. Pengasup kami, Tuhan, segelah i bas situasi si uga pe i bas kegeluhen kami, ngasup kami tetap ngataken bujur man baNdu, erkiteken ngasup kami tetap ngidah pasu-pasuNdu bas geluh kami. Ajari kami tetap, Tuhan, segelahna min kataNdu e banci tetap ilakoken kami bas geluh kami, bage pe bas rencana pelaksanaan kerja rani bas tengah-tengah runggun Bahoro enda pe. Kam Tuhan tetap si masu-masu, segelah seh warina pagi pelaksanaan e, kerina perpulungenNdu banci ikut muat bagin, asa kengasupen, asa ukur meriah, gelahna min enda banci nambah kiniteken pe man kami, bage pe nambah-nambah kemulian nandangi gelarNdu. Enda pertoton kami man baNdu, Tuhan, reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.